Mukugawa fetereza kwa anthu ovutikitsitsa. Mwina mwabweretsa fetereza ochuluka bwanji, komanso mufuna kuthandiza anthu ovutika motani? Fetereza ndikumayenda khomo ndi khomo kumene tikuona kuti anthu ndiovutikitsitsa, kumapasa fetereza wa urea ndi NPK komanso mbewu. Kungoti chakuno kumapeto kuno mbewu sizinabwere, koma ziyapeza. Komano kumene ndikuona kuti apapa ndi anthu ovutikitsitsa, mukudziwa kuti boma likupereka feterezanso wochipa, zimene zili zinthu zabwino kwambiri, koma alipo anthu ena chinkale wochipayo sangathe kumukwanirisa kuti apereke. Ndiye amene ndikuwapanga target yo, kumapasa mmakomo mwawo, enanso kumafika pamundapo kuti tikaone mundawo. Chabwino, tinaona tu munali kuchera dzulo, lero muli kudowa. Ndalama zogulira fetereza zimene mukuzitenga kuti? Komanso kuyenda mphekesera yakuti munadya ndalama za boma, makamaka zokwana 15 billion kwacha imene imakhala ndithu budget yapachaka, koma akuti munayidya pa 6 months. Mungafotokoze bwanji? How true is this story? Okay, ndi amene unena kuti kuchirazu kumene atolankhani anakandipezerera, koma ndayenda kuchigawo chakumwera mopanda atolankhani. Kunonso kuduwa kuno mwandisatira kuno chifukwa chonena kuti sindinafune kuti khala ngati zinthu tikuchita zachinsinsi kwambiri. Koma konse kumene ndiziyendako sikuti tiziyenda ndi atolankhani. Ndiye ndiyenda makomo ambiri kupereka fetereza, 2 bags ndi mbewu. Now kubwera nkhani imene mumakamba yonena kuti ndalama tikuzitenga kuti, ndili ndi azinzanga Malawi muno amandithandiza, amene amandikhulupirira, komanso ambiri ndi azungu akunja amene amadziwa kunena kuti uyu tikampasa ichi chimakafika. Ndanena kuti a president ananena kuti pali ma F4: food, fertilizer, fuel and forex. Ndiye aliyense ayang'ane monga Malawi kuti ine ndingathandize chani. Ine ndikuti ndikuthandiza fertilizer komanso food at my level, because tikakamba za ndale zinapita. I am former vice president, nali vice president wa dziko lino. Anthu Malawi muno anandipasa support. Nthawi yanga inapita. This time is for Professor Arthur Peter Mutharika and his government, so he has to be given support. Ine ndikupanga zinthu osakhaza ndale. Now coming to nkhani ya ndalama kuti zasowa ku kapena kuti zinagwiritsidwa ntchito ku Office of the Vice President, sindikuziwa. Amene akulemba ndikumandipanga implicate ine, mwina ndiosuta chamba kapena iyayi kumwa mowa kapena umbuli umene, chifukwa vice president samagwira ndalama. Vice president ndalama budget samamukhuza. Komanso ndingathe kunena kuti ineyo monga former vice president ndimasamala kwambiri kuti ndilankhula chani pa nkhani za dziko, chifukwa anthu akulankhulawo sakudziwa kuti ndili vice president nthawi zina magalimoto ndipiti umene ujayo, fuel, mafuta ndimayika a ndalama zanga ndekha. Ndimauzidwa kuti ndalama kulibe. Nthawi zambiri fuel ndimayika ndekha, nthawi zina ndibwezera, nthawi zina ndibwezera. Asilikali amene nthawi zina amakagona amene akudya ndalama za mthumba mwanga, ku ofesiko ndalama sizimapezeka. Tsopano ngati ndalama zati agwisa ntchito kupitirira muyezo, nkutheka kuti pali chifukwa chenicheni chimene achitira zimenezozo. Owafunsa sine, owafunsa ndi akuluakulu kumeneko amene amagwira mabajeti. Amene akunena zimenezozo akungonena kundida ineyo pa zifukwa zawo, koma nzotheka kulowa mboma ndikutulukamo osaba. Chitsanzo chake ndine, ndinalowa kukhala Minister of Tourism, Culture and Wildlife, Natural Resources, kenakono vice president. Kulowa ndikutulukamo osaba olowa mtambala. Ndiye ndimakamba kuti mundifufuze ndi mphuno momwe, simundipeza ndi mulandu wakuba. Ndiye zimene akukambazo sindimaziyankha. Ntchito yanga ndikugawa fetereza, kugawa mbewu ndi kugawira anthu zimene Mulungu wandipasa ndi athandize basi. Thokoza kwambiri, olemekezeka. Zikomo. Ayi. Anatitusa pena pachi atanyamula mwana. Munatitusa munanyamula mwana. Akumana kumsewu ndi Dr Michael Usi abira titiye mukandionese pakhomo pano ndikakupaseni fetereza. Tsopano awusa azukulu anu, azukulu anu, tabwerani, tabwerani, azukulu anu, tabwerani. Eh, eh. Bwereserani matumba awiriyo. Eh, katenge uje. Anyamata akatenga anyamata konkuno awa. Mphamvu zonsezo zili muthupi kungokhala nazo, katenge ni fetereza uko. Eh, muli bwino? Muli bwanji? Zina lake? Salome. Salome. Go. Pase moto. Uli bwino? Uli bwino? Wayamba kundisekerera? Salome. Nenga uyinda? Luis. Mpase moto. Uli bwino, Luis? Very, very good. Yeah, bueno. Yeah. Urea. Where's Saluna? One. Mwati. Eh. Oh. Akuti agogo amalima, ndi akuonetsa kumene amalima, ndiwo akuti amalima apapo ndi kumtundako. Mukono bwa bamire. Iya, mbewu tikupasana. Fetereza uyu, mbewu, akulu awa mawa abwesa fetereza. Ambuya akudaliseni, zikomo kwambiri. Ine simpemphera kumwamba ndi Mulungu azilimekizeka. Tathokoza. Apoteso ndinu yemwe tonse tili pano tipemphere kumwamba. Zikomo kwambiri. Tambira pemphera. Tilembekezeni Yehova okhala kumwamba, mphamvu anu yonse sinalodziwa kuti lino tilandira thandizo lotere. Mwapatse luntha ndi mphamvu mtendere azathu nawo amene andipetseni chakudya choti ndithandizidwe nawo kupang'ono pano. Mwapatse mphamvu ndi mtendere kumkoso kazipita, akhale ndi mtendere panonso, akhale ndi mtendere. Titero chifukwa cha mphamvu yanu ya Yehova, ameni. Agogo aja amalima wokha wokha ndi manja awo apa posepa apa alima iwo. Akutinso aliso ndi munda wina kumtundako. Awapasa fetereza matumba awiri, akutinso awapatsa mbewu. Mbewu sinafike kunoko chifukwa choti mbewu kumene yagawidwa kwambiri kumene timayambirira ukoko, so ndimene palili pamodzi pano. Ena amene mwaonawo Tikapereke kwina ndi kwina. Ndi zidzukulu zawo. Aseta segula ndi urani nawo kuno. Munatidusa inu kuchokera uko. Eh. Tikumvatu mukulankhula pansi apo, mukuti ife tasemphana nazo. Tikadilima mwamphamvu ka. Eh? Tikadilima mwamphamvu lero. Panopo ndi agogo ka alandira, ndeniyo simungasangalale? Si agogo anu, eh? Mukuti bwanji? Sinanga mindi aye simakhala wake wake munda. Wake wake. Eh. Koma Zidzukulu za gogo izi. Agogo, tikudziweni dzina lanu? Ujeni Baziliyo Chalera. Baziliyo Chalera. Baziliyo, eh. Mudzi mwa ndani muno? Mochisonga Baziliyo Chimutu. Chalera. Ah. Takuthokozani. Mwati e Chikukula? Nkukula. Nkukula. Ah. Okay, kaya iniyo chimwemwe chanu nchotani chimene munali kunsewuko mangoziyendera? Nalinikagulire ndiwo. O, makapita ukagula zindiwo? Nantagulire ndiwo. Eh. Ndiye mwakumana ndi awa? Ndakumana ndi awa. Mwadziwa ngati? Aite. Simunguwadziwa? Eh. Nde akupasani matumba awiri afetereza, wokulitsa ndi wobereketsa. Kodi mawu anu mukuti chani inuyo? Nipemphera kwa Mbuye. Eh. Mukhale nayo, khale nano. Mulikhale napempheraso lerowo. Tiyamike. Tikuyamikani Yehova chifukwa cha mphamvu yanu imene mwatipachira lero lino. Anthu amene chimene tinalonso kumana nacho otipatsira palimwa cha mphamvu yanu Ambuye. Mukhale kumwe kumwamba kumweko, ife mutipatsire mtendere, monga mutipatse mtendere. Mwatsogolero amene mutipatse chakudya chimenechi kuti inenso ndikhale olemerera. Kumwamba kulemekezeke ndipo mwapatse mphamvu ndi mtendere amene watipatsira chakudya chimenechi, chifukwa chakudya ndi mphamvu yayikulu yochokera mphamvu ya inuyo Ambuye amene mwapatsogolere kwambiri, mwapatse mphamvu ndi luntha ndi mphepe ndi mtendere nthawi zonse. Ameni. Ameni. Agogo, tikufunani zabwino zonse ndithu, mulime bwino. Taonanso kuja umene mumaonesa kuti mukulima nokha. Ndithu ndithu. Adzukulu, asamalireni agogo. Uwu ndi mdalitso wawo, si wa inuyo, koma inuyo mupepukidwa ifo choti chakudya agogo akhala nacho. Ndithu ndithu, tathokoza, zikoma agogo. Tapita adzukulu inu, inu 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 inu, samalirani agogo, eti? Tisamala. Tathokoza. Ndimene tamalizira pano kupereka fetereza kwa gogo.